To aphrangsi neli Jiten Phangcho YouTube Presence ahin pen nanglitum kadokave atum aphan ta neli ning aklong pen kardom pilo. Kardom. Lasi arnivang lo neli kachesik do. Non alom Karbi Anglong along isi alam ke kedo aputhaksi neli ingjedunji pulo. Labangso alam ke abangke Manipur pen kevang a-Kuki refugee atum alam aputhaksi pini nanat lam chepangjarlo. Labangso aputhak kaningjedunji aphansi neli arnivang apor chana sami neli apor nangkatangte pen apotsi neli vanlongdetlo. Lasi puthot neli pini labangso aputhaksi ningjedunji pusi labangso achatai along labangso video vanlo. Lasi labangso video kecheng pen kejut an setame nanglitum nanglangdun-iktha. Neli kaningjepon alam nanglitum le nang-ingsaidunnon. Lasi la Manipur pen kevang Kuki refugee atum dak Karbi Anglong along kedo pu aputhak alam ke kapaklang cheng ke BJP atum purthimi akemang pu athepi ensi longle apatta keron, labangso ahutsi Tuliram Ronghang amethang angho pensi labangso alam paklanglo je Karbi Anglong along bang 1000 Manipur pen Kuki refugee atum nangdotanglo pu alangli paklang alam, alanglisi paklang chenglo. Lasi alangli kaningje kapaklang alam ilitum lang-ik sinang. আজি কুকি, মণিপুৰৰ পৰা অহা কুকিবিলাকক ইয়াৰ প্ৰায় 1000মান মানুহে ইয়াত আহিছে বুলি কৈছে। প্ৰায় 500 পৰিয়ালমানবিলাক ইয়াত আহিছে বুলি কৈছে। তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি এতিয়া কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু কুকি গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়াহঁতক তেখেতসকলক মই মাতিছোঁ, বহি মই মাতিছোঁ। তেওঁলোকৰ লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰিম, যাতে তেওঁলোকক ভালকৈ আমি বিদায় দিম। Lasi alanglisi paklang chenglo. Lasi alangli paklangdet pen aphi APHLC amaiphu Sar J I Kathar tame alangli press meet dodunsi labangso alam jaidunlo. November 25 arni Center Bazar along land patta keron ahut ilitum a-CEM akehai pulo Karbi Anglong arlo Manipur pen 1000 Kuki refugees dak vanglo pusi pu. Lapen alangli latum aphan dak papedo longledetji pusi kipu. Pedo longle abangke itum heno pupe, ba me puta pupe. Seta non amat abangke alam abang lapu, aron ateng penke alanglitum Kuki refugee atum hala Manipur along kechok keteng kapithi klempik apotsi alanglitum dak nangkachepachongji si vanglo. Lapotsi aron ateng ke alanglitum aphan rira relief camp alongsi bi nangji, lapen relief pi nangji latum aphan. Papedam jamlote mo aphi konatsi kedoji ma, konatsi kedo ma pu thekthedetji, lasi relief camp alongsi bi nangji, lapen relief si pi nangji. Je alangli CEM, Manipur government kechokche alam ke alangli thangta pupe. Alangli condemn nangji Manipur government kethekthe la kapachechok kapachepithi akam non ningkan isi ta selo papedobom apot, lake alangli condemn nangji apotlo. Seta condemn de. Kuki atum ta aning kehang kangtung le aning karong le dak kevang kalilo. Bang nangkachepachongji si kevanglo. La apot lake pirthe aron lake UNO pen lapu lason ke, lake ilitum langdun nangji lake. Konatsi kedo ma rira, relief camp along binon, relief pinon alanglitum aphan. Lasonsi ilitum kevi nangji. Assam government si kevi nangji lapen ke KAAC atumsi lake keklem nangji. Dak Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang alangli kepaklang alamsi alangli ta ningjedunlo. Lasi lake Karbi Anglong along angtan pen kevang a-Kuki atum aphan padojam padamjamji ra elongvet adimsi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen relief camp bi nangji pu alangli ningjelo. Alangli puthulo je labangso Kuki refugee atum puthot mo hadak Manipur along jongsi homoisa ingsamlo pute ako dak Team Karbi Anglong atum pensi ako hadak Manipur adet ako toithu nangji pusi alangli ningjelo. Si alangli ako labangso Sir J I Kathar, Labangso Karbi Anglong Autonomous Council atum Manipur pen kevang a-Kuki atum aphan relief camp binangji pu labangso alam kepudun chek pen ajoksi alangli puthot ako APHLC amaiphu Sar J I Kathar aphan thakthulo. Tumi het J I Kathar isi press meet pi je Kuki atum aphan keplungji pu Honorable Tuliram Ronghang pusi pu alangli. Ansi Howraghat LA constituency along Phuloni angkang along laso kapangdak alam Manipur pen kevang Kuki atum aphan keplungji pu alam aputhak alangli pen an pulo. Bangladesh pen kevang Muslim no, Bengali no, dak abangke longle apatta ta pidekthe lapen dimklong ta pidekthe. Laso alam si kipu. Lapen ke hu Manipur pen kevang a-Kuki atum non kevang alangli abangke ko Kuki atum aphanta dak ke migrants kali latum aphan ke pidun nangji pu abangke neli ke lake kroikre lapen kroi thekthe, momo ta kroikre, neli CM dote ke abangke kroikre. Lasi alangli labangso a-video along kaningje thu abangke alangli parlin phak. Alangli Sar J I Kathar aphan si ako alangli attack thurong. Alangliphan avive alam si ningje rong mati di. Lasi kedamtang arni a-video abangke Sar J I Kathar abangke kipu abangke dimklong peng nangji pu alangli ke kipu kalidet mati. Lapen alangli ke dak Karbi Anglong si laso a-Kuki atum aphan ke pidun nangji, chak nangji, Karbi Anglong Autonomous Council pen lake deng nangji pule alangli ke ka-demand kali ke. Alangli kaningje abangke Team Karbi Anglong atum si la ilongvet pangrum si alangtum aphan relief camp binangji lapen bidet pen mo hadak Manipur along ako latum aphan toithu nangji pusi alangli ningje ke. Laso det pensi ako ASDC a-KSA atum tame, alanglitum tame sai langno akam klemlo. Alanglitum Sar J I Kathar amephi ta kailo. Lasi labangso Sar J I Kathar amephi kekai ahut alangtum kaningje bom alam ilitum lang-ik sena. Murdabad, murdabad. J I Kathar chokche. Chokche, chokche. J I Kathar chokche. Chokche, chokche. J I Kathar chokche. Chokche. J I Kathar down, down. Down, down, down. J I Kathar down, down. Down, down, down. J I Kathar go back. Go back, go back. J I Kathar murdabad. Murdabad. 2 days ago, where he met at a Mirjeng playground at Hidipi in regards to stating that this is the land of not Karbi, but the land of tribal areas, all the tribal. All the tribal we cannot include here. My dear brothers from Manipur, Manipuri, my dear Naga brothers, my dear Garo brothers, Kukis brothers who are living in Manipur, who are living in Meghalaya, who are living in Nagaland, we cannot bring you all here as Scheduled Tribe Hills. We have categorized tribal and tribal, Scheduled Tribe, Hills Tribal. There are two types. They are the tribals, but not Scheduled Tribe, Hills Tribal. Therefore, J I Kathar's statement stating that Karbi Anglong is not meant for Karbi, but for all the tribal, this cannot be accepted. Lasi alangliphan mephi kekai aphuthak nelitum APHLC ahin pen tame alanglitum la ASDC a-KSA atum aphan ke nelitum condemn lo. Aphrang ASDC movement ahut tame Karbi aphan kachechok, kachepathi, kacheplong, kacheprintap, kecharhethap. Alanglitum a-movement kedo ahut ke rong aso aphan tame alangtum kachenek, vote kehang ahut Hemprek amen pen alangtum keklem. Ko-an one Karbi akhei an kachepathi, kachepavir. Alangtum pini arni tame labangso ot che-o-e, non tame ASDC a-KSA atum abangsi alangtum Sar J I Kathar mephi kekai. Ante Sar J I Kathar Karbi kalima? Lapen alangliphan mephi kekaiji kopi aron dolo? Lasi alanglitum aphan condemn. La-anchot kali, ako dunthu vangthulo, Women Justice atum. Alanglitum tame labangso aputhak kaningje alam lahelo. Pini ilitum dak Karbi Anglong Women Justice Forum, lapen Serdihun Serpindeng Pherthak Asong, lapen Labour Union, Women Wing atum, itum songthom chingrum pensi pini labangso press meet abang kephaponlo. Pen labangso press meet kephapon alamthe aputhak ke lalo. Nelitum ke party, political party lapu lapu pu alam ave, nelitum ke angbong alam si puji. Khei kacharvo a-issue lok abangke nanglitum politics, mane political atum abangke ali chu-enri. Hala helo netum puji. Lasi non ke Kuki alam ansi ilitum hangjo, komane abangke relief camp binai, komane atum ke relief camp binangne, komane atum ke dak pen phlung nangji pulo, komane atum ke phlung nangne pulo. Halaso along abang ilitum puji abangke kedamtang ta ilitum kanghon kangjinso kedo ajoine si ron thama dolo. Lason thot abang non ilitum abang klem nangnelo. Non bang akhei, Bihari punon, Bongali punon, Hamiya punon, non Kuki punon, konane tame kechok damde kechejongji pute methang. Ladak political ale kecho-en aphan pu ke matha nangne. Political ale kecho-en pen khei chepavirkok abang majok ta mathari. Alanglitum keningje ta ahoklo. Bihari Kuki atum pen chenglok angtan apet kevang akechek kebi thom aphan kechak nangne pu alanglitum pu mesenlo. Mesenlo labangso kepu ke. Ante kopi apotsi pini anta Karbi Anglong along Uttar Borbil along pen chenglok dak Phuloni along, Howraghat along, lapen apar Diphu along, Bokajan along, lapen dak Kheroni along, PGR VGR along kedo Bihari atum aphan choisi pini anta Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan tharli noi pu nanglitum pi apotsi pini anta chesong thekthedetlo ante. Nanglitum aphan ta nangpuji lapu hala atum ta politics a-en pensi keklem pinak kevang pinak apotsi nanglitum aphan ta nangpu nangkok. Pi apotlo ma pulote Sar J I Kathar ke APHLC amei phulo, alangliphan nanglitum kachesongdun apotsi. Alanglitum aphan kachesong, non J I Kathar aphan kachesong re ke nanglitum ali avi pusi ne nanglitum Women Justice atum ta nangpuji. Nanglitum si Sar J I Kathar aphan kachesong choi ke nangtum ali avi. Lasi nanglitum Women Justice atum aphan ta nangpuji abang la aphanlo. Nanglitum hala bang akhei dak kechek kebi nangduk thip Uttar Borbil along Bihari atum nangkeplengset, lapen apar ta dak PGR VGR along, Phelangpi along nangkedo Bihari atum aphan, Kheroni along kedo Bihari, Bokajan along, Diphu along, dak Howraghat along tame kedo plengset, angtan pen kevang a Bihari atum aphan padolongri pu ke nangtum chesong thekthe, bonta nangtum la Sar J I Kathar aphan chesongdet. Si nanglitum Sar J I Kathar aphan kachesong chot ke nangtum ali avi, Women Justice atum ta. Nangtum la alangliphan kipu ret ke nanglitum ali avi. Sar J I Kathar aphan si kechek kebi atum aphan ta pek longle, longle phelang ta pi longle pu nangtum kachesong ret ke nangtum ke ali avi. Sar J I Kathar ke Autonomous Council along kechari abang ta kalilang. Alang non ma ke, alangli ke opposition si kedolang, nanglitum kachesong ta pi ali lo ante. Nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council, Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum aphan chesong pu asonte, nanglitum oi puji. Nanglitum hala Mona Johan atum aphan chesong asonte, oi puji. Lapen ako ASDC, a-KSA atum ta pini Sar J I Kathar amephi kekai ke, Sar J I Kathar aphan kachesong re kapengrep ke nanglitum Karbi Anglong ke pachun thekthelo. Sar J I Kathar aphan kachesong re ke nangtum ali masi avelo. Pima Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang kali lake. Pini opposition si dobomlang. Nanglitum kachesong ke nahok ta lelelo. Lapen ako dunthu langdam damthu sena. Ladak Inglongpho KSA pen Lumding a-KSA, Mirjeng Kro. Mirjeng Kro alanglitum a-team tame Tuliram Ronghang keningje asonthot si alanglitum ta ningjelo. Karbi Anglong arat aphan jasemet pen APHLC along keklemdun arat aphan sitame itum chunri dun itum abang ke J I Kathar a-statement kepithap abang ke pangtoni pen alangli along kache, J I Kathar along kacherapdun an sitame alangli kechokche ason itum theklongbom pusi alangli choneng pusi. Kathar sir aphan kekroi atum an ke APHLC asom ta alangli pen kehingno tovar keja ke che-o nangji pusi alanglitum pulo. Keche-odunji kopi lelo, alangli pini Karbi akhei aphan Sixth Schedule aron alangli henlo kangpu cheng abang, kethan cheng abang lo. Pini nanglitum unoi pu ke, netum kroikre, nanglitum nang-odun-et tame netum kroikre. Netum pini an tame Sar J I Kathar nangkethan alam si netum kroibomlang. Hala pen nangli pulo, nanglitum pulo. Alangli ke Karbi akhei aphan kepavirlo. Alanglitum ke Karbi amen kepavirlo pusi Sar J I Kathar aphan pulo. Ante nangtum kapavirji ke komat atumlo, nanglitum si kepavirlo, nanglitum kapavir ajoksi Sar J I Kathar dak Karbi Anglong along alangli aron alam nangkethan, Songbidhan Constitution aron nangkethan, lapen Sixth Schedule alam kethan ke nanglitum hingno kroidunri pu kipu ke nanglitum si chepavir nang pu nanglitum si kipulo. Ante nanglitum a-KSA kopisi ale kedolo? Nanglitum kopilo ante Karbi akhei aphan kachesong ke? Komat aphan si chesonglo? Bang akhei aphan le kachesong kali, nanglitum Sar J I Kathar Karbi Hiar aphan si nangchesong, kachesong. Sar J I Kathar aphan kachesong nangtum pi alilo kelongji? Kopilo Karbi akhei kechunji? Kopilo alangli keklem thek? Alangli ke, alangliphan chesong rong ke nanglitum ali avelo. Nanglitum hala Mona Johan aphan chesong non. Nanglitum non BJP asorkar Karbi Anglong nangkaphalangno ajat ajat. Lahai aputhak nangtum chesong te oi puji. Pini Karbi Anglong Autonomous Council atum pini anta keche kebe atum aphan voter list pen ingthan thekthedet. Trading license pen ingthan thekthedet. Pini Bihar pen kevang, Bangladesh pen kevang a-Bihari atum aphan pini anta plung thekthedet. PGR VR longle along anta eviction thekthedet. Lahai nangtum chesong te oi puji nanglitum. Kopilo Sir J I Kathar aphan nangtum kachesong? Kopilo nangtum Sir J I aphan complain? Kopilo nangtum ale kelongji? Kopilo nangtum kechunji? Kopi a-KSA lo nanglitum? Nanglitum KSA kali nanglitum ke. Nanglitum ke cheparjan si KSA lo. Nanglitum aning arlo ke BJP lapen Bongo Sena RSS lo ma. RSS lapen Bongo Sena atum ke ketia ta Karbi Anglong Sixth Schedule alam ke, aron alam ke nangkapriji nangkapavirji aphansi kam klanglo. Lason thotlo nanglitum ta. Nanglitum a-KSA kopilo ale kedo? Kopilo nangtum social media along kevang? Kopilo nanglitum, nanglitum aphan nangkiro athai kedo? Kopilo nangtum alam nangkarju athai kedo? Nangtum ale avelo Sir J I Kathar aphan nangtum chesong rong ke. Sir J I Kathar aphan kachesong kopilo nangtum kechunji? Hemprek longji ma la? Lapen ako isi langdam thu nang, rong asar atum ason tha. Atum ta Sir J I Kathar aphan chokche pusi pulo. Te nangtum rong asar pi ale lo. Nanglitum kopilo? Nanglitum lahai alam kachiningri nangji. Nanglitum adeng nangtum chiklem noi. Nanglitum servan kep ala akam nangtum chepachu noi. Lahai chesong noi. Pini anta nangtum Karbi Anglong Autonomous Council atum nanglitum TVDC ta nangtum aphan nangpachun ma? Pini anta nangpachunche. Nangpui ke chuyeng bat yir melo, kechunlo puji. Nangtum batai batai nangtum meeting chetong nang. Abatai batai alam ekroi do nang. Me hingno alam ta nangtum kacharchi do nang. Pini arni ta nangtum aphan nangpachun ma ante? Te kopi apotsi nangtum ta Sir J I Kathar aphan nangchesong dun rong non te? Sir J I Kathar komat amonit lo? Kopi amonit lo nangtum non ta chinine lang ma? Nanglitum tangka ajoine nangtum la-an klem nanglang ma nangtum? Hala ASDC a-KSA atum ta nanglitum tangka ajoine la-an klem nanglang ma? Nangli methang aso, nangli methang amonit, nanglitum thang amonit aphan ta nanglitum Karbi hiyan ta chepathiji ma nangtum tangka ajoine? Non la tangka ajoine si Karbi hiyan chepavirlo. Tangka ajoine si Karbi alongle chejor-etlo. Tangka ajoine si pini, pok ajoine si pini along along longle kejor Team Karbi Anglong atum pini social media along kaita plengsetlo. Ante lahai tong nanglitum kechok pu tong nanglitum kroidunpo ma? Nanglitum tangka ajoine lason klem nangne. Lapen women justice atum ason thaklo. Nanglitum ta tangka ajoine kopilo nangtum Sir J I Kathar aphan nangchesong rong ke? Nanglitum kachesong choklo ma? Nanglitum kachesong plenglo ma? Nanglitum kachesong lake ajakong dopo ma? Nanglitum pilo la ali kedo? Lapen Team Karbi Anglong la spokesperson atum ason thaklo. Kaike mata Sir J I Kathar aphan chesong rong. Kopilo Sir J I Kathar aphan nangtum kachesong? Kopi ali lo nangtum kachesong ke te? Konatlo nangtum keplengpo laso kachesong ke? Nangtum hala parliament along chesong noi. Sir J I Kathar aphansi party ale kecho-en apotsi party ale cho-en nangne pusi women justice ta pulo. Ante party ale kecho-en aphan le Sir J I Kathar keklem kali. Party ale cho-en-e ajoine si kaiketa keche kebe atum aphan lapen non angtan pen kevang atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pen voter list ingthan nangji, trading license pen ingthan nangji, lapen methang council alongsi voter list si selem nangji pusi alangli kaiketa chesonglo, lapen labangso kachesong ke High Court pen ta lake hai-etlo. Non Karbi Anglong Autonomous Council si lake klem haihedet. Ante labangso klem haihedet aputhak pini anta APHLC atum ke oppose verlo. Ante nanglitum labangso aputhak kopi apotsi nanglitum ke pini anta kopi apotsi keche kebe atum aphan, refugee atum aphan chakche, party ale cho-en nangne pu ante pini Karbi Anglong Autonomous Council kechari Tuliram Ronghang ke keche kebe atum a-voter list, keche kebe atum a-vote pensi alangli ke kaiketa council ingnilo, lapen dolo. Karbi atum le kejok-et kali lake. Lake Bihar pen kevang atum, Bangladesh pen kevang atum keche kebe atum a-vote lo. Si labangso aputhak nanglitum kopi apotsi oppose thekthedetlo ante? Lasi labangso aputhak neli nangtum aphan kipuji abang ke lalo. Lasi Sir Tuliram Ronghang ke ketia ta keche kebe atum aphan ke plungplelo. Bangladesh pen, Bihar pen kevang a-Bihari a-Bengali atum aphan ke plungplelo. Kopi apotsi plungplelo pu neli pudam abang ke nanglitum a-video lang langtha. এই ভোটাৰ লিষ্টৰ কাটি দিব, কিবা কিবি কাটি, নাম কাটা দিব, কিবা কিবি, বহুত মিছা প্ৰপাগাণ্ডা হৈছে। গতিকে এইবাৰো মানে মিছা প্ৰচাৰ এইবিলাক। একো PGR, একো এভিকশ্যন নহয়, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে, হা? Nanglitum labangso video theklonglo mati di. Alangli methang amatsi PGR, VGR alongle kedo a-Bihari atum aphan alangli methang amatsi pulo je, ne dotik abang ke labangso alongle non lang eviction ji pu abangke nanglitum mathari. Lake baduta eviction selo. Ne dotik ke pulo anke alanglitum ke non putame Tuliram Ronghang aphan keche kebe atum ke pahai verlo. Alangphan jongsi paremdet pulote itum Bihar pen kevang, Bangladesh pen kevang a-Bihari atum anke ilitum ke ladak Karbi Anglong pen ke chedam nangpo pu alangtum chinilo. Laso apotsi pini Tuliram Ronghang aphan ke Bihari Bongo Sena RSS atumsi othiplo. Lasi pini Regional Party APHLC asong aphan ke kaiketa keparemlo. Pini ADC aphan ke amen aman ta pavang thekthedetlo. Pini CPIML aphan ta amen aman ta pavang thekthedetlo. Regional Party an aphan ke pavang thekthedetlo. Lasi ako non tame APHLC atum aphan tame Karbi hiyan amatsi pachi-otlo. Bang nang-ot unte pinsi Karbi hiyansi pachi-otlo. Nanglitum laso abang chinine ma? Lapen non last ne kipu abangke angkung kiri abangke nanglitum Manipur pen kevang Kuki atum aphan ke chak thekthe pulo. Relief camp ta padu thekthe pulo. Kathar sar kaningje lake chokche pulo. Nanglitum sar J I Kathar aphan nanglitum oppose lo pulo mesenlo. Ante neli kipuji abangke komantusi angtan pen kevang atum an non Manipur pen kevang a-Kuki refugee atum aphan chot kali. Bihar pen kevang, Bangladesh pen kevang akeche kebe atum pini ladak Uttar Borbil along nangplengsetlo. PGR, VGR along, Phelangpi along Bihari atum nangplengsetlo. PGR, VGR along nangplengsetlo, Kheroni along nangplengsetlo, Diphu along nangplengsetlo, Bokajan along nangplengsetlo, lapen ladak Howraghat along sitame nangplengsetlo, Loringthepi along tame nangplengsetlo, lake angtan pen kevang atum anlo. Ante lason atum aphan komantu lante Karbi Anglong Autonomous Council pen latum aphan puthot Bihar, Bangladesh ketoi thuji. Laso dolang. Nanglitum non la Kuki refugee atum aphan chakchi pu kipu chot ke lake lam plangple. High Court pen tame nangtum methang le voter list selam non. Angtan pen kevang atum an ke voter list pen ta ingthan nangpo, trading license pen ingthan nangpo pu an aron dolo council along. Te kopi apotsi pini anta ingthan thedetlo? Te komantulo kangthanji? Lapen komantulo ante nangtum Uttar Borbil along kedo Bihari atum aphan ketharliji? PGR, VGR along kedo Bihari atum aphan komantulo nangtum ketharliji? Komantulo ante Bangladesh lapen Bihar adet ketoiji? Diphu along, Bokajan along, ladak Phelangpi along, Kheroni along, lapen ladak Howraghat along kedo Bihari atum an komantulo ante Karbi Anglong Autonomous Council pen lahai atum akeche kebe atum an angtan pen kevang atum an komantulo ketoi? Toinoi lahai atum aphan ta. Kopi apotsi lahai ke nangtum women justice ta chesong thekthedetlo nangtum? Kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan complain thekthedetlo? Pini KSA pu kachipu atum, Inglongpho KSA pen Lumding Rural KSA atum kopi apotsi lahai alam ta Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopi apotsi chesong thekthedetlo? Kopi apotsi ASDC atum ta pini kopi apotsi chesong thekthedetlo? Nanglitum kachesong kali. Kaike, kaike setame nanglitum ke la Sixth Schedule alam setame nangtum ke kephangnoji kechepangboji si mon-er. Nangtum apok ajoine si pini Karbi Anglong adang aphan ke nanglitum kepavirsi si nangtum kam klemlo. Lalo, lasi komantusi Karbi Anglong Autonomous Council, Tuliram Ronghang, nangli komantusi labangso Uttar Borbil along kedo a-Bihari atum pen chenglok, PGR, VGR along kedo, Loringthepi along kedo, Diphu along kedo Bihari, Bokajan along kedo Bihari, Howraghat along kedo Bihari, Karbi Anglong along kedo keche kebe a-Bihari atum an aphan komantulo nanglitum dak pen Karbi Anglong pen ketoi? Laso aputhak abang nang-arju nangkokpo. Lasi labangso aputhak clear dak pen komantusi ketoi ma, la Karbi Anglong adang nangchethan, Karbi Anglong arat aphan chethan pamene. Lapen ako la klem nangji. Lapen jongsi nangli klem thekthe pote nangli inut CEM kali nangli. Nangli inut Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang a-ot kali nangli. Nangli jongsi toi thekthe pulote, nangli dak Kuki refugee atum aphan chakchedet pu nelitum kipu kali. Nanglitum chakchelo mesenlo, apotsi latum aphan kechakche pu anchot ke nelitum ke kroikre. Apotsi nelitum APHLC pen nangpuji abang ke la keche kebe atum an aphan ke mentusi Karbi Anglong Autonomous Council, Council pen komantusi nanglitum voter list kangthanji ma, mentusi trading license kangthanji ma, komantusi Pawan Kumar Rai aphan komantusi nangtum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong pen komantusi arpu kangthanji ma? Lapen komantusi Bihari atum aphan dak pen keche kebe atum an angtan pen kevang atum an aphan ketoiji ma? Neli nangpuji abangke. Lasi pini neli labangso achatai pen neli ning kejangje mate neli ning kepung alam chepaklang thek cholo. Lasi pini neli lamthe kangtonlo, kardom.